Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente tempu di programa, unda ku sigur nos ta trata, nos ta trata semper di tin temanan al caso i temanan ku tambe mester haña publisidat, ku no ta den e medionan prinsipal di informashon. Sin embargo, e tema ku nos ta bai trata awor aki no ta den e medionan di Aruba solamente, pero práktikamente tin henter mundo riba un grip den e momentonan aki. Nos ta trata di nada mas ku loke ta e coronavirus. Kisas aki na Aruba nos tin hopi pregunta. Nos ta hasi nos mes hopi pregunta ora nos ta haña e avalancha di notisianan, di videonan, fake news den nos telefon, e notisianan, e kanalnan prinsipal mainstream loke nan ta saka. I asina aki nos ta krea un impreshon, pero sin ku nos por haña un informashon viabel realmente kon anos na Aruba, kon prepará nos ta pa atendé un kaso di kontagio di coronavirus ku no ta kisas ta prudente pa bisa ku no ta ki tempu, no ta si e bin òf no, sino ta ki tempu nos e por presentá serka nos aki na Aruba ku tur e konsekuensianan. I e precisamente esei nos ta bai ta tratando awor aki pa asina aki eduká nos di kiko nos tin nos dilanti i tur loke ta rònt di dje. Ban kuminsá mesora, pa nos ta un gran plaser nos ta introdusí señora Charlene Koolman Wever ku ta hefe di enfermedat kontagioso i epidemiologia aki na Aruba y semper nos tin tambe Dòkter Jaime Falconi, ora nos tin, nos ta gradicido na Dòkter Falconi cu ora nos mester di dje, manera e caso aki en especial, ta duna nos su man pa asina aki trece informacion corecto. Charlene, danki pa acepta e invitacion. Dòk, manera semper, danki cu bo ta cu nos. Charlene, e bo ta experto, bo ta hefe di enfermedadnan contagioso y mi ta sigur tin hopi informacion cu bo ta maneha riba base diario cu practicamente nos na Aruba nos no sa. Anto en berdad e microfono, den e caso e camaranan di di Al Caso ta na di na bo disposicion pa bo educa nos con ta biba riba dia a dia cu loke ta e menasa grandi cu ta tene mundo den e grip aki di panico, si nos yama asina. Ok, na prome lugar danki, danki pa e invitacion. Si, ta asina ku manera bo menshoná, nos tambe tin algun, ya, eigenlijk di fin di desèmber ku mundu a wòrdu, ya, medio sorprendí pa un vírùs nobo. Nos tambe ta bezig ta ta monitor esaki i bèrdat ta ku ta diariamente i henter dia último simannan nos ta bezig ku e tópiko aki. Di coronavirus, pero no ta ami so, no, nos ta un team na Departamento di Salud Publico cu ta traha riba esaki. Ya, mayoria biaha un hende ta sali dilanti, pasobra e ta bira e spokesperson, pero nos ta un team hopi grandi di maneho te cu respons di pa cu esaki. Esnan cu ta traha cu laboratorio, mediconan, hospital, specialistanan, dus e ta un team hopi grandi cu tin cu atende cu esaki. I nos trabou ta mas bien pa koordiná ku mas tantu e informashon ku ta available pafó, es desir e informashonnan nobo ku tin. Pasobra manera bo a menshoná tin hopi notisia ta bini, tin fake news, pero nos tarea ta e ora pa haya e informashon korekto. Anto transmití esaki bèk na e profeshonalnan ku tin ku hasi algu kuné, pero alaves tambe na e komunidat pa nan tambe sa kiko ta pasando i kiko nan tin ku tene kuenta kuné. Nos, mi ta kere, meskos ku e parti region akinan, nos ta atendé ku Diariamente ku mas o menos dieskuater mil turista riba e isla, ku ta mas o menos 1.5 miyon turista pa aña. Dus nos hendenan mes ta biaha masha hopi mes. Mi sa esei pasobra na departamento malesanan kontagioso hopi di nan ta bin pa vakuná pa nan biaha. Pa e motibu ei nos sa tambe ku hendenan ta biahando lugarnan hopi remoto ku normalmente antes hende no ta ta bai. Dus bo por imaginá bo ora ku no ta solamente turistanan ta un riesgo, Pero nos mes hendenan ku tambe ta biaha. Dus esei ke mene ora ku e riesgo pa bo haya bo ku sierto enfermedatnan, den e kaso aki nan coronavirus, ta bira e ta bira real. Dus no ta esaki so pero tin diferente otro ku nos mester ta konsiente ku Kada bes ku bo biaha, ku òf turistanan ta bini, e riesgo ta eksistí. Anto e e e nos tarea ta e ora pa nos ta prepará mas mihó posibel ku e limitashonnan ku bo tin di no solamente plaka pero di hende tambe, di kapasidat ku bo tin riba un isla chikito, kon bo ta deal mas mihó posibel ku e kapasidat einan pa bo por duna un respons mas lihé posibel pa bo limitá e daño di hende prinsipalmente riba e isla i konsekuentemente ya ekonomia, bo turismo etsetera etsetera. Pero e ta kuminsá pa nos den nos kaso e parti salud, anto einan nos tarea ta pa purba limitá, mitigá e problema riba e parti ei. Sí. Bon, nos ta mirando paisnan ta práktikamente gará kabes abou. Ora nos wak e situashon di Italia, ora nos ta mira situashonnan di Sur Korea, unda alarma grandi ta wòrdu batí pa e forma ku nan tin ku atendé. Lógikamente ta paisnan ku tin masha hopi hende, pero un pregunta si tanto pa Dòk i pa abo Sharlene, di e forma kon boso por kontest'é, nos ta kòrda algun aña pasá, ami no a preokupá hopi ora ku mi di wèl oke otro vírus a lanta i ora mi ta kòrda por ehèmpel e HN1 òf grip di porko, pero mas esun mas peligroso ku tabata SARS, nos ta wak ku efekto di SARS no a wòrdu kontené rápidamente, a keda den área asiátiko práktikamente, pero nos ta mirando ku e coronavirus, ku mas kere si ku coronavirus lo bai ta wòrdu manehá ku e mesun forma òf ku e tin e mesun propiedatnan kontagioso. Pero nos ta mirando práktikamente ku ta papiando di un pandemia mundial na e momentonan aki, e kantidat di paisnan ku a wòrdu afektá. Kua di bos dos kier kontestá esei? Edat avansá tin su limitashonnan, pero e tin su benefisionan tambe. Shalina kabi konta awor ei kon e preparashon ta na Aruba. Ami ta kòrda e tempu ku mi a bin Aruba bèk na 86, anto ya kaba e kumienso di e kasonan di aids a kuminsá manifestá su mes mundialmente na Aruba. Mi ta kòrda e tempu ei nos a tene un konferensia na Aruba di dòkternan ku nùrsnan di hospital na unda ku diferente spesialista a wòrdu puntra opinion. Anto e un pániko total a bin a konsekuensia di esei serka e médikonan pasobra e tempu ei ta tin social media dus bo no ta spreita muchu lihé. Kiko ta ta e problema? Ku na un sierto momento ta tin koleganan ku ta ta bisa si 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 bo koi si bo si bo tin mai kome ku kuchara ku un persona ku ta infektá ku e virus di aids si si bo tin mai hasiel heus un setor hende bisa no mester tira e koi afó loke a resultá despues ku no ta bèrdat. Dus e problema ku tin awor aki den mundo médiko ta ku bo ta mundu ta globalisá i esei ta esei ta tambe tin su konsekuensia pa mundu. Na na diesnuebe oche diesocho un siglo pasá e grip e Spaanse grip a mata miyones di hende riba mundu. Pero pakiko? Pero e tempu ei dus no ta tin tanto tanto exposure manera ku tene awor aki. Loke mi ta ripará ta Anto kere mi ku mi ta hopi krítiko den esei, ta e vigilansia ku mester tin di parti di nos institutonan di salubridat pa protehá nos hendenan. Anto e vigilansia ei ta tremendo. Mi tin kontakto regular ku un persona ku Sharlene konosé bon, Izzy Gerstenbluth, ku ta un amigu di mi personal di hopi aña kaba. Anto Bo ta wak kon involved e tambe. E dianan ke hende bida. Pasobra e ta traha henter kasi 24 ora pa dia. Anto tur tin di haber no ku, mi ta kere Shalin lo por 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 ekspresá esei tambe. No tin di haber gewoon ku e malesa mes no i e prosedura ku mester sigui pero tin di haber riba e pániko ku ta ehersé. Pasobra e sifrasnan no ta gaña. En bèrdat el a koi mundu pa sorpresa. Pero SARS tambe, e e diferencia tabata ta cu cu awor aki loke nos tin ta miho miho indicacion kico pa haci. Pero ni Charlene ni e miho experto di mundo sa kico lo bay pasa cu corona. Pasobra esey ta keda un enigma pa henter mundo medico pasobra e por muri na nada. Na China awor aki ta worde bisa cu tin menos caso caba. Of e por bira en berdad un pandemia pió ainda di loke nos ta. Pero ban wak e cifrasnan. Dus den kaso di un pandemia. Keda realista den kaso. Eksakto, realista. So nos ta manehando asina tantu informashon fake. Eksakto. Anto esei ta. Ami skucha un ku ta bisa ku práktikamente China ta skonde sifranan ku ta 1,5 mion di hende afektá tin i ku tin mas ku 50.000 morto. Anto, ora mi ta wak bon, mi ta mira ta un voice over riba un konferensia, ku mi ta tende, nan ta botando palabra den boka di hende aki. Pero esei ta material ku ta bayendo rònt. No, pues, si ora bai yama mi, m'a bisa, bo tremendo, pero laga mi trese eksperto na Aruba, ku manera ku ta bisa ta traha un team, pa nos purba tambe di kita e misterio ku lo por tin rònt di enfermedat aki. Pasobra ku, i bo a trese un punto importante tambe, kita misterio, pero tambe kiko por hasi, no solamente di corona, pero di gripe tan ku tin na Aruba, pa purba di redusí e kasonan. Pasobra, si mi skucha awor aki ku Japon ke sera tur su skolnan, òf ku nan ta bisa bo kiko, si bo ta un tiki malu, keda kas, no bai trabou. Ku mayoria di doño trabou ta kontentu. Pasobra, nan ta bai pèrdè ainda mas e aspekto ekonómiko tin un ròl, pero osea, e ta hopi importante pa nos keda realístiko, vigilante, prudente, pero realístiko. E sifranan. 80% di hende ku tin coronavirus ta sin síntoma. Nan ta, bo por yama nan ku nan ta dragers. Di 5% lo por haña infekshon, anto nan tin síntoma, di lo kual un 4% aki ta krítiko. Anto, na Wuhan, na China, e sifranan ku nan a menshoná ainda, ta ku 2,5% ta fayesé. Pero, e ta, si bo China total, e sifra ta bira 0,25%. Awor, si bo un gripe normal, 0,1% pa 0,2% di persona ku ta fayesé. Ke men, pa aña, den mundu aki, 40 pa 70 mil hende ta muri di gripe. Awor, obviamente, e un problema. Shalina trese awor, mientras tantu, ku nos ta preparando pa e programa, algun di sifranan ku ta interesante over di pakiko na Aruba nos tin tantu gripe asina henter aña, pues esei tambe ta algu nobo. Dus, pues, e aspektonan ku en berdat djabièrnè, kiko a pasa? Televishon hulandes, NOS, tambe tin un programa dediká spesialmente di un ora, riba dos kos. Nan tambe evaluá e hechosnan, facts, i nan tambe evaluá e mitonan. Kita nan fo'i otro, pasobra si bo no ta bon informá, signifiká ku bo tene kuenta, pero pániko, por lo general, loke tambe trese ta akshonnan ku por sali fo'i man. Nos por tuma nota, papiando di pániko, práktikamente un par di ora pasá, un par di ora pasá, pa nos tin tempu, nos tambe ku presidente Donald Trump a bai urgentemente medio di komunikashon, den kaso aki konferensia di prensa, pa asina ku por kalma e pais Merka. Pa loke ta e pániko ku a grip e pais, ku el a wòrdu representá den kaida di Dow Jones kasi 1000 punto. I awor spera ku e konferensia aki lo yuda lanta bèk a kai 200 punto mas. Anto, ei ta mustrando ban bisa, kon konektá mundu ta awe i ku un influensia tambe di un parti pa otro afektá e aspekto ekonómiko di un forma grandi. Anto, sigur, den parti di programa, nos tambe yega na parti di Aruba, di parti ekonómiko, kon vulnerabel nos ta. Pero, kiko otro bo por agregá na loke Dr. Falconi a trese, Shalina? Sí, tokante, por ehèmpel, sifra, ta asina ku nunka lo bo tin, so, sierto momento, ora ku bo kuminsá test hende den kualke epidemia òf pandemia, ora bo bai kuminsá test hende, sierto momento bo no tin akseso òf bo no por test hopi hende mas. Dus bo bai usa epidemiológikamente, bo kohe ora si bo tin un persona, anto rònt di dje tabatin tantu persona ku mesun síntoma, tabata serka di dje, etc, etc. Bo ta bisa ku wel, eseinan tambe lo ta mesun malesa ku bo a detektá, nan tur epidemiológikamente ta karga mesun malesa. Dus, manera bo ta bisa ku si nan a detektá 10.000. Bo tin ku malu ku, si, un 3, 4, 5 biaha, si, esei ta realístiko den mundu médiko, esei ta konosí, ku bo tin ku tene kuenta ku esei. Pero manera Jaime menshoná kaba, e mild symptoms ta asina hopi, ta 83% si ku mi no ta erá. Dus e hendenan ku ta birando malu, si bo wak esnan ku a muri tambe, mayoria òf kasi tur ta riba 60 aña. Bo por haya un mucha chikitu, un baby resien nasí tambe ku a muri, pero ta pasobra ku nan ta kai den e grupo vulnerabel, ku no ta solamente pa coronavirus, pero pa H1N1, dus e influenza, seasonal influenza tambe nan lo tabatin chèns ku bo ta bira malu i bo ta fayesé. Lokual corona ta afektá mas tantu ta e parti di bo pulmon i bo nir. Anto imaginá bo na Aruba kuantu diabétiko nos tin ku tin problema ku nir. Dus kuantu hende asmátiko, kuantu hende na riba 60 ku problema di pulmon. Dus bo imaginá bo ku e grupo ei ta e grupo ku bo kier protehá. Dus ora bo ta papia di sifra e ora bo tin ku wak bo poblashon, kon bo poblashon ta partí, anto kua ta bo grupo vulnerabel i kua ta e grupo ku lo bo ke protehá pasobra anan ta bo riesgo. Esunnan ku ta, ya, entre 5 pa 59 aña no mo di bisa, lo bo pensa ku mayoria di nan lo ta gezond. Lo hay un griep. Lo hay un griep. Pero esei nos tur sa ku no ta bèrdat, pasobra nos grupo di riesgo di diabétiko ku hipertenshon tambe ta den e grupo di edat einan. Dus esei ta e respons ku nos mester tin òf nos mester ta prepará mas p'e ku nos sa kaba ku e kanser, personanan ku HIV, ku AIDS, hendenan ku immuunsysteem abou, ta e grupo ku bo ke protehá mas tantu. Ku ta mas grandi, si. Eksaktamente. Dus si bo wak trobe e sifrasnan di China, esei e ta bisa tambe ku ta e grupo ei tabata esunnan vulnerabel, anto e ta e grupo ei bo ke protehá mas tantu. Dus ora ku bo ta wak sifra, tin biaha bo no por wak e sifra gewoon, bo sa, tantu hende ta, no, bo tin ku wak den perspektiva di kiko e maneho ku bo ta bai ehekutá a base di e sifra ku bo tin. Pasobra si bo tin, ami semper a bisa, si mi tin un kaso mas òf un kaso ménos, si mi no hasi nada kuné, no ta bisa mi nada. Mi mester por translate den un maneho òf kiko mi ta bai hasi kuné, anto e ora ei e sifra ta signifiká algu. Si no e ta keda gewoon sifras. Un estadística. Un estadística. Anto esei ta e tin biaha ya bo hende ta wak gewoon sifra pa bisa si tin dos mas ki nan, tin tres mas ki nan, tin kuater mas ki nan, pero kon bo ta translate awor na un maneho ku bo ta bai hasi algo kuné. Pasobra data pa tin data no tin niun balor. Korekto. Anto esei ta lokual hende mester komprende ku ora ku bo ta haya e sifrasnan aki no ta djis pa nos konta ein en ein, pero ban hasi algo kuné, anto algo ku bo por draag bij na mehorá un sistema, den e kaso aki pa corona, pero e por ta pa otro malesa tambe, kiko bo ta bai mehorá pa bo limitá e daño ku e ta bai hasi. Anto e por ta den humano, pero e humano tin ta reflehá su mes den sifras di ekonomia, por ehèmpel, lokual bo a menshoná kaba wor, ku ta e parti di hende ta bira malu, anto nan no ta produktivo mas. Korekto. Dus lokual nos a mira, mi por menshoná un par di aña atras, mi sa si boso ta kòrda tempu di Zika. Zika a presentá su mes na un isla franses, na La Reunion, anto el a bin, el a tuma nan di sorpresa. Kiko pasa? Den un korto tempu nan a haya un pik. Pero manera nos sa bo ta haya Zika un biaha i kla, bo ta overheen. Kiko pasa? E pais kasi tabata plat. Ke tur hende ta ta malo. Dus bo ta tin pa shete, dies dia bo ta tin e ekonomia a gewoon Stanka. kai. E kos ta kai. Enton lokual bo ta purba hasi durante di un epidemia ta pa plama, dus pa e pik no ta grandi, pa bo baha bo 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 antal kasonan, bo ta plam'é por ta en bes di un luna, bo tene dies luna largu, pero e Tiki, tiki, tiki hende ta bira malu ku bo por kontrol'é. Dus esei ta e idea normalmente lokual bo ta purba hasi ta pa bo mitigá e problema ku e hendenan lo bira malu pero bo ta kontrol'é di e forma ei i no ku bo ta haña un pik anto tur bo sistema ta plat. Kòrsou a maka mei ku Zika tambe ku op geen moment Mi ta bai interumpí bo Sharlene, mi ta bai interumpí bo, wanta riba dje un rato. Pasobra nos ta bai den nos break. Televidentes, bo programa tratando e tema di coronavirus. Nos ta trece mas ariba e tema aki ora nos ta bek. No bai leu. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y alabes lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evalua bo steering y suspension y haci e ahustenan necesario pa trecele bek na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan cu mas di binti aña di experiencia ta aki na JR Auto Center. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e tire ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tire di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tire por soporta ariba nos careteranan. Mira aki, bo a mira algo cu bo kier comparti cu comunidad? Un noticia positivo of un critica constructivo? Manda nos bo video of potret na noticia at telearuba punto aw of WhatsApp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. Bon, nos ta sigui ku e tema interesante ku nos ta tratando di loke ta e coronavirus. I nos ta hopi kontento ku nos tin ku nos señora Charlene Koolman Wever, hefe di enfermedadnan kontagioso i nos ta siñando un tiki di loke ta su trabou i kon nan ta atendé ku hopi informashonnan ku nos no sa. Loke si en bèrdat e tabata konta kon un isla a bai plat Ku Zika, i mi tin ku bisa bèrdat, nos tin ku pidi pa hopi di nos hende di web, pasobra ultimamente koriente ta bai kada rato, i en bèrdat nos ta pidi pa por fabor e hendenan na web no bira malu riba dje tambe. Asina ta, en bèrdat esei ta esei ta pa nos hari un tiki den e situashon fasioso ku nos tin, pero esei ta un tema ariba su mes. Nos ta sigui. Bo tabata splika, Sharlene, ku Kòrsou mes a haña su mes ta atendé ku un situashon di malesa ekstremo. Sí, un par di aña atras, dos, mi ta kere wak ta tres o kuater aña pasá ku nan a haña nan konfrontá ku un un outbreak di Zika tambe. Kaminda ku un aerolínea, op gegeven moment no tabatin crew pa esei, anto Aruba mester a manda crew di Aruba pa yuda nan pa e aerolínea por a sigui drai. Entonces esei ta un ehèmpel kaminda ku Si bo haya den un un compania, anto nos ta pensa pa bisa manera den un hospital, den un brandweer, den un polis, Elmar, web, Setar, companianan vital cu bo tin mester di nan. Si gran cantidad di hende bira malo pareu, bo tin un problema hopi grandi. Anto esey ta e motibo cu bo ta purba di, locual mi ta splica, di mitiga eigenlijk cu bo ta por ta pa mas largo tempo bo ta bay haya e malesa ta circula, e virus ta circula, pero cu e ta verspreid durante un tempo mas largo y no ke ta hit bo den one shot. Corecto. Un di e preocupacionnan grandi cu nos ta tumando nota y by the way na tur nos siguidornan ariba YouTube, tur e tur e suscriptornan cu nos tin ariba YouTube, nos ta bay cuminsa un programa semanal cu ta bay duna update riba loke ta coronavirus. Ku ta bai, nos ta bai tuma tur e notisianan importante, trese nan huntu i di e forma aki lansa nan ariba e plataforma i e por drenta bo telefòn tur siman. Asina ta si bo kier haña e notisia ei, subi ariba YouTube, bai riba Al Caso, subscribe, primi e bèl i outomátikamente un bes pa siman bo ta bai haña un update di kiko ta pasando na mundu. Banda di e malesa kontagioso, Nos por a tuma nota e mercado bursátil a actua na un manera hopi nervioso. E petroleo practicamente a cay mas cu 100,000 barí. Nos ta mirando pues economia mundialmente por bay den un recesion pa via di un problema di un grip. Anto nos ta mirando anos na Aruba con nos ta para na Aruba rond di caso aki. Anto mi no sa den pasado Jaime, kon tabata atendé den bo eksperensia ku bo ta tin, nos ta bin bèk pa Sharin awendia, kon gobièrnu òf den e kaso ku departamento di salubridat ta den e kaso ku prepará ekonómikamente? Pasobra tur kos tin un price tag. Si nos haña nos den un situashon unda mester bai bin hende na kuarentèn, si tin hende ku bo mester wòrdu isolá i si e numbernan krese, kon lo atendé ku esei? Kon prepará nos tabata den pasado? Pasa nos den esei. Nos tin mas profeshonal, manera Shalina trese padilanti, nos tin mas profeshonal ku ta atendé ku e kaso. Wak, e straño ta ku grip ta un kos ku ta sosodé tur aña den diferente momento. Pero tin masha poko laboratorio ku ta spesialisá pa wak pa adelantá kaba e proseso pa krea un vakuna. Masha poko. Dus pakiko no? Pasobra hopi biaha e bakuna aki no ta die tanto karo ei i e kompanianan farmaseutiko ta preferá di traha esunnan ku ta mas karo. Anto e ora nan no nos ta eigenlik kada bes nos tin di bai ontdek de wiel pa problemanan ku nos sa ku sigur ta bai bin. Pa trankilisá hendenan, danki Dios ku awor aki tin atrobe ehersisionan basta lihé ta wòrdu hasi pa bin ku vakuna, pero e lo bai dura un par di luna. Tin, nan ta chekeando e posibilidat i sigur na China, i Shalin sa esei tambe, di un remedi bieu ku ta ku parse lo por tin su benefisionan pa asta prevení ku bo ta e korona. Ta un remedi kontra malaria. Kontra malaria, esei mi a komprondé tambe, si. Ku ta klorokina, enton nan ta bezig awor aki na China foral, ta chèk esei, pero na Europa ta Holanda tin un kompania ku ta produsi el. Nan por hasi el masha lihé mes, pero nan ta produsi el no pa malaria, pero pa sierto kasonan di reumatismo. Dus, bo sa, nos no ta prepará sufisiente ku no ta e aspekto, manera ku Shalin ta bisa, e aspekto, bo bisa, organisatorio, kon bo ta prepará bo institutonan, bo gruponan i mantené, kontené e konsekuensianan kinan. Dòk, wak por ehèmpel e supply di tapaboka, no sa ki nòmber e tin, pero praktikamente tin un skarsedat kaba mundial riba ta e aparato pa Anto e pregunta ta si e ta yuda. Esei ta e otro. Wak, e pregunta ta wak, e problema ta, e problema ta ku nos ta lubidá, Rafael, anto mi ta kere Shalin por papia mas hopi riba dje, nos ta lubidá kon ku e infekshon ki ta tuma lugá di hende pa hende, Pasobra ba nister su dilanti o pasobra ba kuminsá tosa su dilanti. Exacto. Anto e por tambe parsialmente e por ta bin pasobra ku e vírus parse ku e ta basta resistente ku no ta muri inmediatamente si e bai pega na un kaminda. 12 ora nan ta bisa. Pues nan ta bisa bo tin di spuit. Si ta muha. Si e ta muha bo tin di spuit. Bo tin ku trese esei aserka no Shalin? Si ta muha. Si e ta muha. Si e no ta muha no. No. No p'esei mes. Anto wak kiko ta kiko ta e aspekto ta gewoon simplemente E aspektonan higiéniko ku bo mester tin. Dus, manera ku Shalin ta bisa, no no nista den bo man, nista kaminda òf kana ku un teshu, no ku no ku manera ku nos ta tin ántes, nos ta tin nos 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 lensonan, pasobra ta karga bo ta karg'é ku bo e ora. Pero bo sa, e ta medidanan normal ku nos tur por tene kuenta kuné, anto ya kabinanan bo por yuda hopi. Pero nos ta kabesura. Dus nos ta kere gewoon, mi a bisa ku un biaha, nos ta kere gewoon pasobra ku Aruba ta un isla, anto e lama ta protegé nos kontra tur malesa. Bo sa, Charlene a bisa kaba, kuantu hende ta biaha drenta Aruba, sali afe Aruba, dus. Bon, awa salo ta bon pa salú si, no? Hopi hende ta haña terapia di bai baña den lama, anto nos tin lama i nos no ta bai baña tampoko aden. No, no. Pero. Biniendo den aspecto. Den aspecto economico. Aspecto di, exacto. Aspecto, aspecto economico, wak, na cierto momento, na cierto momento, awor aki, no, tin mucho mas miho preparacion, ban bisa coordina na Aruba cu loke tabatin antes. Dus, mi ta supone cu y mi ta kere cu Charlene por papia mas esey, bo tin rampenbestrijding bureau, cu ta purba di controla kico ta sucediendo, con efectivo y bon nan ta, esey nan ta train, nan ta tene frecuentemente, mescos cu Departamento di Salud nan ta tene nan conferencia di prensa, pero nos ta casi 100% depende di producto di exterior cu ta importa. Kiermen, si e mercado internacional cay den otro pa motibo di recesion, nos tin un problema, pasobra e turista cu ta bin di Merca, lo bay sinti e tambe den su saco y e chance cu e ta bay bin ta bira menos. Sin papia, mes, ariba e aspecto di si Aruba tin coronavirus, e tin un drama pa henter turismo. Pero tur e productonan mester wordo importa. E ta significa cu nos mester ta mas prepara. Awo, E drama por ta pa nos mes. Mas mi a papia cu mi amigo Roy Maduro, di Fantastic Garden, anto bisa mi wak, su problema cu tin ta e mercancia cu mester trece Aruba. E dice un competidor di na America, e tin importa den su warehouse productonan di un siman, bo por di inmediato. Pero e tin di ward'e un tempo mucho mas largo, loke ta trece cu un gasto mas pisa. Ariba su mes ta bon, pero nos piano di mata aki nada, pero en berdad bo tin di importa mas hopi, pero hopi di productonan aki por daña tambe. Anto, na momento cu e daña, con accesibel ta. Nos mercadonan cu ta mas cerca pa productonan cu nos ta normalmente acostumbra di Venezuela, a cay afo. Si e coronavirus mester dal Santo Domingo, Colombia, e ta bira pio pa nos. Dus, eigenlijk, mi conclusion ta, Rafael, por ta e un tiki exagera, cu nos nunca na Aruba por ta bon prepara. Cu nos mester reza na Dios pa nunca algo asina no pasa. Algo asina no pasa pasobra nos como isla chikito cu ta depende asina hopi di exterior, nos mester reza gewoon pa e cos no pasa nos y pa nos tin profesional na manera Charlene, cu ta purba di conduci y protege nos cu vigilancia basta basta concreto. Charlene, un pregunta mi kier haci, bo no sa den noticia tambe ta sali, por ehempel, varios di paisnan tin cu saca for di reserva nan, cantidad di placa. Merca, hasta a wordo critica Donald Trump, kier saca 2.500 miyon di dollar. Pelosi a duna un critica total, cu mester a pidi tres biaha mas cu esey, bon saki cu bo ta asina. Pero nos ta mirando China tambe, cu tin reserva asina grandi, ta ta gasta na awor aki. Anos si nos mester den un situacion di contagio. Y Dios laga cu no manera doc ta trece padilanti, Dios laga berdad suaro proteha un dia mas pasa ariba nos isla y no haci e daño cu se haci, pero cu yega un situacion di contagio, cu bo tin cu isola hende y cu no tin suficiente camber. Nos tin fondo, bo tin fondo available cu bo por aloca, dus fondo aloca cu bo por haci uso di nan? E sistema cu tin, compara cu antes, tin un par di aña na Directie Volksgezondheid, dus, locual nos tabatin antes tambe tata mas bien cu Directie Volksgezondheid ya tata su, no? Dus cada departamento tata un eilandje. Cu e structura di rampen, locual a purba hasi, y nos a logra ultimo aña, ta cu nos trabou mas coordina. Nos sa cu nos ta limita. Portanto, nos tin un tiki mas personal, un tiki mas hoben capacita cu a bin bek Aruba, cu por yuda nos. Pero toch bo ta keda cu e limitacion cu bo no tin tur kennis riba isla. Pero kico nos ta haci ora nos ta purba uni e forsa. Dus eu vanuit de rampenstructuur, bijvoorbeeld wanneer nos awor cu coronavirus, e no un crisis ainda. Pero den preparacion pa esey, nos a yama reunion caba cu e rampenteam. E rampenteam ta consisti di ocho cluster, mi cabes ta polis, brandweer, volksgezondheid, sociale zaken, DOW, Bo tin ATA, Directie Luchtvaart y e utilities. Awor cada un, bo no mester mira Directie Volksgezondheid como su so, pero full e ta responsabel pa full e cluster medico. Sociale zaken bijvoorbeeld, di Rode Kruis bou di dje. Polis tin full e parti beveiliging. Brandweer lo bo vraag bo mes af pakiko. Pero den ora di orkan nan tin un rol pa hunga. Dus e nos ta usa e structura ei pa tur ramp of tur crisis cu por tin, pasobra ya caba bo ta traha hunto y bo por yuda otro. Den e structura einan, e momento cu nos bati na porta bisa tende Volksgezondheid no por e an mas, bo ta habri e ora un otro fondo. Caminda cu e ora ei Minister President a tuma e maneho eigenlijk e ora di e crisis, anto cierto fondonan por bin available. E fondo ta pone un caminda? No, pero bo tin acceso e ora pa internacional tambe bo por haci haci cierto peticionnan di cierto fondonan cu tin bijvoorbeeld na Europa, bo por bay pago e ora tambe pa bo haya of WHO pa bo haya asistencia, pasobra asistencia tecnico tambe bo ta bay tin mester. Dus bo ta haya acceso e ora na otro fondonan. Esey antes e no tabata asina, tabata cada departamento tabata haci su cos. Mes, si. Pero awendia nos ta traha dje forma ey y bo a misa den awor aki nan mes mi tin hopi contacto bijvoorbeeld cu ATA, hunto cu AAA, hunto cu APA, hunto cu Directie Scheepvaart, Directie Luchtvaart, pakiko? Pasobra cu nos border ta e contro e control mester sosode. Dus nos tin contacto bo por bisa diariamente, caminda cu e ora ei mi ta informa nan di cierto conan, nan ta informa mi di cierto conan, cu inmigracion tambe, pasobra cierto controlnan inmigracion por yuda bo cu nele, pasobra nan sa ken ta drenta, Directie Luchtvaart tin conexion cu aerolineanan. Dus via di nan nos ta sinta ku e aerolineanan pa wak kiko ta pasando, kuantu vuelo ta biniendo, tin hende ta biniendo dje regionnan ki si òf no, huntu ku imigrashon kon bo ta bai kontrolá esaki mas mihó pa bo evitá atrobe bo no e ta un sefta no, e no ta waterdicht, e ta un sefta kaminda bo ta purba gara mas tantu di e kasonan posibel. Dus asina nos ta trahando anto dje nan bo ta purba saka fondo pa bo por deal kuné na e momento ku e yega. Ok. Televidentes, bo programa Al Caso, nos ta skuchando for di nos eksperto Charlene Koolman Wever riba un tema asina interesante. Nos ta sigui mas riba e tersera parti di e programa i ohalá nos por a haña un kontakto ku bosonan pa por a haña boso preguntanan i puntra esakinan na e ekspertonan ku ta ku nos. Nos ta bèk aki un rato. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Choose your destination, your rocket, and 3, 2, 1. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Bon, nos ta sigui ku e tema interesante, loke ta tratando e pandemia, si nos por yama e kaba, di loke ta e coronavirus i efektonan grandi ku tin riba mundu na e momentonan aki. Nos por a tuma nota Merka a kabi wòrdu tuma den un pániko grandi, e a sakudí merkado bursátil fuerte. Nos ta mirando ku hopi ora mi mira notisianan aki ta trese preokupashon pasobra nos ta mirando paisnan ta isolá nan mes, sera porta di paisnan afektá i hopi di e paisnan aki pues nan tin otro entradanan. Ora nos ta mira ku entrada di nos práktikamente ta limitá na un industria so ku ta turismo ku ta trata eksaktamente di move hende di un kaminda pa otro. I si bèrdat tur hende bai asumí e posishon ei, nos por mira ku por ta Nostradamus por tin hopi rason di bisa ku un situashon, un kaos finansiero lo por ta presente den aña binti binti. Un aspekto hopi interesante ta e buki ku yama The Eyes of Darkness, nos ta bai mustra bo e mihó riba bo pantaya, di e eskritor Dean Koontz. E eskritor aki na aña 81 ta skibi un buki riba un fikshon, ariba un fikshon di guera biológiko i ta mustra i ta e ta deskribí na un manera hopi kla loke ta pasando na e momentonan aki. Asta ta papiando di armanan kímiko na e área di Wuhan, ku presisamente tin unda e outbreak aki a kuminsá. Otro aspektonan hopi importante ta e perfekshon di e arma yamá komo Wuhan 400 i ta trata di un laboratorio ku a lèk e vírùs aki i ku a bai na e merkado di Wuhan ku nos a trese informashon di dje kaba. Pero un parti importante ku e ta bisa, i esaki loke e buki ta bisa tekstualmente, in around 2020, aña ku nos ta den, a severe pneumonia-like illness will spread throughout the globe, attacking the lungs and the bronchial tubes. Esei ta eksaktamente loke ta pasando n'e momentonan aki de 2020. Bo ke yam'el kasualidat? Nos sa ku kasualidat ta algu ku e no ta den mi buki, e no tin nifikashon mes. Nos ta kere fuertemente den kausalidat, pero esei ta material pa otro tema. Biniendo bèk na Aruba, nos sa ku nos ta mirando paisnan ta, i esei ta importante pa nos komo pueblo por ta konsiente di dje, kon importante pa un pais tin reserva. Ora nos ta mira China tin akseso na reservanan ekonómiko, Merka ta pidi kasi 2500 miyon dòler i e ta wòrdu tildá di e ta pidiendo demasiado tiki. Algo grandi mester pasa na Aruba, práktikamente di unda nos tin ku sak'é, pasobra práktikamente nos ta biba di paycheck pa paycheck i kon lo por atendé den e kaso aki un kontagio si e bira algo grandi den e islanan den Karibe, kon anos lo por atendé ku esei? Mi ta kere Charlene, mi no ke ni puntra bo, pero si bo tin algo ku bo ke agregá banda di dje, sinti liber di hasié. Sí, e fondonan, nos tur sa ku esei ta hopi limitá. Den pasado tambe nos a yega nos konfrontá ku kasonan, un outbraak òf uitbraak di dengue por ehèmpel, kaminda ku e gastunan médiko a subi hopi, drástikamente. I tambe i nan testing ta kosta bo basta plaka i e tratamentu òf eigenlijk no tratamentu pasobra no tin tratamentu p'e pero eigenlijk bo ta bo ta trata e síntomanan i e ousensia na trabou esei ta e e gasto. Mas grandi. Mas grandi ku tin. Den e kaso akinan, dus di dengue por ehèmpel, hende ta keda su kas, nos ta tin gastunan bijvoorbeeld di GKNB, ku tin ku bai e kasnan, spuit, anyway, duna informashon. Nos mester a destruí hopi informashon e tempu ei. Dus e eksperensia ei bo tin, pero den e kaso akinan, bo tin e parti kaminda ku bo tin ku usa, ku ta bisa, den hospital, bo tin bo tin paknan ku lo bo tin ku bai usa pa bo protehá bo mes. Anto eseinan den kaso di dengue bo no ta tin e tipo di konan ei. Dus esaki tin un tiki mas gastu ku nele i tambe bo tin e parti di kuarentena, ku isolatsie, ku tambe ta bin ku èkstra gastunan kuné. Dus no solamente parti médiko lo kosta nos mas plaka ku nos eigenlijk no tin. Bo mester escenario Sharlene di di e barco di turista dilanti di Hapon. Claramente den e caso aki e compania di barco ta kere lo asumi tur e gastonan. Pero imagina bo nos cu ta ricibi tanto port of call di barconan turista, algo asina pasa kinan. Si, locual nos tin, si mi por menciona e parti ey di biahe ora cu nos ta ricibi hopi barco crucero. Apart di barco crucero nos tin barco di carga tambe cu ta bin regular. Pa cu esey nos tin un Maritime Declaration of Health, esey ta internacionalmente e ta regla. Anto bo ta haya, nos tin cu ricibi eigenlijk 72 ora prome cu e barco ta drenta, e tin cu manda caba si e tin hende malo a bordo, etcetera, etcetera. I si nos ta mira un tendensia riba e barko, nos por pidi kada bintikuater, 48 ora, 24 ora, 12 ora i 6 ora ainda promé ku e barko drenta. Esei ta pa simplemente pa bo purba wak, bijvoorbeeld lokual a pasa na Hapon, pa bo por sigui si tin un desaroyo ku ta sosodiendo riba un cruise ship. So un cruise ship ta hopi mas fásil ku un avion. Un cruise ship bo por Bo ta container einan, e mes ta bira isolatie. E problema ta bira ta, locual a pasa na Japon ta cu cada bes cu un hende bira malo, e djes cuater dia ta keda schuif. Dus cierto momento bo ta oneindig riba un barco cu tres, cuater mil hende, anto no tin fin. Dus bo tin cu bay, bo tin cu bay baha e hendenan. Wel ta mesun principio cu bo no por djis laga un barco cu hende ta draai rond Un kaminda pasobra nan tin ku haya supply di kuminda, bo tin ku hasi e barku tin ku deshasí di su di su konan ke tin ku deshasí di dje. Dus tur e konan ei ta hunga un ròl ora ku bo ta bisa bo tin ku manehá algu asina kinan ku tambe ta bai kosta bo plaka. Dus si bo tin bai un barku asina manera tempu ku Ocean Dream na Aruba, bo tin ful un team na Aruba ku tin ku bai traha. Dus esei tambe ta kosta bo plaka. Por ta no directamente, pero bo tin time back, bo tin bo tin overtime pa bay paga, ke tipo di koni na tur e trahadónan. I hendenan ku kisas no ke tei. Por ehèmpel, si mi hiba bo na e kaso di Tenerife, ku ta tumando lugar na e momentonan aki, un hotèl kompletamente bou kuarentena. Mi ke pensa mes un hotèl na Aruba. Si, pasobra ta tin un hende malo den dje. Si. Un hende malo. Bon, no, no, no sta den e parámetronan di pániko ainda, mi ta kere. Anto e hotèl práktikamente tur hende ta den kuarentena den, bo no mai sali. Si e gastunan nos mester ta realístiko ku e momento ku un pais ta pone hende den kuarentena, esei ke men ku abo tin ku karga e gastu tambe komo pais. Dus e ta bin apart atrobe, si bo kompar'é ku dengue por ehèmpel, bo no mester a pone hende den kuarentena. Nan ta keda na nan kas, bo no tin e gastunan ei. Den e situashon aki bo tin e gastu ei tambe ku ta bin èkstra. Dus si bo tin ku bai isolá òf isolá no, bo tin ku bai pone hende den kuarentena, so tin e diferensia entre kuarentena ku isolashon. Kuarentena ta e momento ku un persona a bin di un zona ku tin kasonan aktivo, anto e ora bo por pone djes kuater dia den kuarentena pa evitá ku si e bira malo bo tene ainda na tempu. Bo sa konsiderá e man camp den refineria komo un posibel área? Tin hopi, tin hopi den e rampenstructuur, tin diferente edificionan ku a wòrdu pensá. Igual paso bo tin ku wak e parti, den e kaso aki bo tin ku wak e parti médiko tambe. Dus ku si e lugá ta voldoet na sierto kriterianan. Bon, mi ta kere e lugánan mester ta leu tambe di poblashon mes tambe, no? Sí. Pa bo ta mas, kon ta bisa, mester ta un lugá ku bo por. E palabra isolá ta papia riba su mes. Aha, e mester ta bon ku bo por pone bewaking rònt di dje, anto e ta bon beveilig tambe. Pa e hendenan ku ta den, pasobra no lubidá tin bia nos ta wak ku por ta nan por pega nos ku algu, pero na e hendenan ki tambe tin un derecho riba un privasidat. Dus bo mester por garantisa den un cierto modo cu nan tambe tin, pasobra mi ta kere yun hende ta cana bin cune pasobra e tin gana di bin cune, anto spreid hende riba yun hende. Bo, ora nos, ora nos wak e forma con China ta atende cu privacidad di hende, nos ta mira cu ta casonan hopi extremo y bo nos por mira nan awor aki. Si, si. E ta, bo tin cu tene cuenta, mi ta kere anos ta un pais basta desaroya, cu bo ta bisa bo toch bo tin cu tene cuenta si cu privacidad di hende, so si ta abo, Bo yu, bo mama, bo ruman, bo lo no kier esei. Dus e ora bo tin ku tene kuenta anos vanuit medisch wereld, vanuit di di volksgezondheid, nos ta stress masha hopi mes riba e privasidat di hende i p'esei tambe hopi bia nos no ta papia di kasonan, pero nos ta papia di di un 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 geval òf di di sierto gevallen. Pero un kaso spesifik bo no ta bai riba dje pasobra ku e tin su partinan ku bo tin ku respetá. Anto e pida ei etikamente. Gusto of no, nos tin ku, nos tin ku, nos tin ku akseptá esei. Konsiderá. So bo ke agregá algo? O sa, wak, por tal loke mi ta bisa ora aki ta sona straño, pasobra mi ta, mi ta sumamente, komo ta bisa, kontento kon e preparashon ta tuma lugá na Aruba, si mi ta tende Shalin. Pero bo sa, mi filosofia, boso bo a trese padilanti Nostradamus ku e e outor di e buki na 81, mi filosofia ta ku nada no ta susedé en bèrdat por nada, anto ku e glas bo por wak e mitá bashí, pero bo por wak e mitá yen tambe. Pasobra, Shalin a menshoné awor ei, e personanan ku ta mas vulnerabel ta e personanan ku tin faktornan di riesgo hopi haltu. Anto esei na Aruba ta haltísimo. Nos ta bibando den un sosiedat na unda ku privasidat, derecho, entitlement, Tin mas, dus parce ku bo tin mas derecho ku bo tin deber. Anto nos ta perdiendo for di bista humanidat. Nos ta perdiendo for di bista ku manera ke tabata antes, ku si un hende ta malo, nos tur ta bai tene kuenta kuné. Dus bo ta tin mas solidarismo. Osea, anto e aspekto ei por ta ku e parti aki, loke nos por trese padilanti ta, Obviamente lo tin cierto señalnan cu e ta bay sosode atrobe, pasobra nunca e ta bay stop, pero con nos como ser humano no tin e intencion pa prepara nos mes miho. Pasobra si manera bo ta bisa, si bo ta biba di paycheck pa paycheck, bo por pensa tambe cu por ta bo por tene cuenta cu bo factor di riesgo. Dus kiko abo por hasi pa at least si bin kalke otro pandemia of whatever ku abo personalmente i bo famia ta mihó prepará. Mi ta wak na Aruba hopi falta di di e interes pa bo mes tuma un desishon. Shalina a bisa algo over di e barko ku no por stòp pa drenta Aruba, anto di biaha la e tremendo kritika. E tempu ku e e señora e famia chines a bin ku KLM Aruba, ami a post tambe den Facebook heus un maya kritika, mi no mi no a kritika ningun hende. Loke maya straño ta ku Holanda ta permití pa un famia asiniki biaha ku KLM. Anto e ora por ta ku na e momento ei no tabata tin tanto pániko manera ke ta awor aki. Dus e informashon ta importante, pero mas importante ta kiko abo ta bai hasi kuné. Kiko abo por hasi pa bo bisa bo sa kiko mi ta wak pa mi kondishon ta mihó, mi ta wak pa mi prepará mi famianan mihó, no solamente pa pa e kaso di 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 corona, pero Sharin a menshon'el, tin un aumento segun mi di kasonan di tuberkulose, loke 20, 30 aña pasá kasi no ta tin na Aruba. Nos tin kasonan di lepra na Aruba. Nos tin kasonan di enfermedatnan ku nos a kere ku nan a desvanesé, pero tòg nos tin el. I e motibu prinsipal ta pasobra ku anos mes no ta zòrg pa nos mes. Anto e trabou di gobièrnu i di e departamento di salud i e tim di rampenbestrijding i di salubridat ta sumamente importante. Pero e pregunta ta kiko abo mes lo por kontribuí pa bo evitá ku e kos ki spart, pasobra e ta den nos man. Ta nos ta esun, ta ser humano ta esun ku ta pas'é di un pa otro, no en ta bin di ningun bestia. Dus nos ta esun ku ta hasiel. Anto mi nos ta nos por ta 100% prepará, manera mi a bisa bo ora ei, nos ta sumamente vulnerabel komo isla ku ta dependé di un pilar ekonómiko turisto ku ta nifiká biahamentu. Ban spera ku Dios protegé nos, pero di otro banda, Di otro banda, kiko nos mes por hasi ku informashon? Loke bo ta van plan di hasi ku YouTube, ku duna informashon dus mas mas kontinuo, ta tremendo. Dus ora bo a bèl mi anto mi a bisa bo, hey, sigur, anto ban buska e hendenan ku tin informashon pa nos purba di no krea pániko, pero si krea un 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 pensamentu, un konsiensia, bo sa di, hey, kiko abo por hasi. Charlene, mi no sa, nos tin un minuut y mei, si bo kier realmente experto ki nan ta bo. Si, mi ta kere locual Jaime tambe acaba di menciona, mi a ripara cu varios biaha cu mi a duna informacion riba e topico aki, despues di e dia ey mi ta worde hopi critica. Mi no ta tuma e persoonlijk, pero si hopi hende ta bay persoonlijk. Pero kòrda bon ku lokual Jaime a kaba di menshoná kiko ami por hasi kuné. Departamento di Salud Públiko ta purbando di mitigá e problema mas tantu ku ta posibel. Mi ta kere vanuit di e koleganan di rampenbestrijding tambe mi ta sigur ku nan tambe ta purbando di hasi esei. Di hospital nan ta hasiendo nan bèst. Di IMSAM, di ambulans, tur hende ta purba di koperá mas tantu posibel. Pero atrobe e ora e públiko, e komunidat mes, dor di kritiká nos, mi ta kere einan, wak, si bo por draag bij ku un informashon kaminda ku nos no tin òf ku bo ta bisa bo por bo por bo por bo por trese algu dilanti anto ku nos tur por siña algu di dje, mi ta kere ta mas ku wèlkòm. Sirbi komo instrumento di apoyo, no? Sí, Jaime ta un hende ku ta yama mi hopi regular i e ta bisa mi, bo sa kiko tal kos Hopi bon of bo sa mi ta duna bo un tip riba esaki. Esei mi por hasi algu kuné. Pero si bo ta bai riba Facebook anto kritiká solamente, anto kibra hende personalmente, mi no ta kere e ta un bijdrage ni pa bo ni pa ni pa e komunidat. Dus Jaime hopi biaha ta duna mi tips, bisa mi bo sa kiko hasi tal ko. Manera el a menshoná Ezi Gerstenbluth ku ta bon amigu di dje, bon amigu di mi tambe. E ta un arts epidemioloog na Kòrsou. Anto mane ayera mes tres biaha e ta yama mi, mi ta yam'é, ey tene ki mi tin ku hasi ku esaki, ki bo ta kere riba esaki, ta bisa mi bo sa ami ta hasiendo tal ko, bo sa purba tal kos, òf e ta yama mi, ey Shalin ki bo ta hasiendo ku tal ko, dus e ta bai ku nos tur tin nos ekspertisio, anto lokual nos ta purba di hasi ku e tiki kapasidat ku nos tin riba e islanan, nos ta purba di forma un bloke mas mihó, mas fuerte. Kaminda ku bo ta purba e ora pa pa protehá bo isla pasobra laga nos ta honesto ami tambe ta biba akinan mi famia tambe ta biba akinan dus nos tur kier pa nos isla ta mas saludabel posibel i tambe evitá ku bo ta haya problemanan ekonómiko finansiero pasobra atrobe mi tambe ta biba akinan dus mi tambe tin ku kuid'é. Shalin, nos ta pafó di tempo, nos ta spera di por konta ku bo presensia pa duna i relay mas informashon. Meskos tambe Dòkter Jaime Falconi, masha danki pa kontribushon. Danki Shalin tambe. Tur esnan na kas, nos ta spera pues di nos por a skucha edukashon aki. Nos ta mas, nos mester ta mas konstruktivo ku nos kritika. Bo ke kritika algo, laga ta un kritika konstruktivo. No ta sirbi di nada pa bo trese algo destruktivo. Nos ta bai keda trata e tema aki mas, manera nos ta bisa den siman, tur siman nos ta bai tin un programa kòrtiko ariba coronavirus nivel internashonal i si nos haña kombiná tambe notisianan lokal nos ta bai lansa esaki ariba e plataforma di YouTube. Djis bai al kaso, subscribe i lo bo hañ'é tur siman. Danki pa mira, danki pa skucha. Invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.